If any assistance is required regarding AC lights and mobile charging point. 972409. Hello. Railway helpline number. My charging point is not working. Train number 10 Jam Express 19578 I think. B3 coach 40 seat number. B3 46 charging board not working. Yeah, charging board not working. Okay. Come first as soon as possible. Yes. 27 വിളിച്ചത് നോക്കാം എത്ര മിനിറ്റ് കൊണ്ട് വരും അല്ല നോക്കാം. വിജയിക്കോ 5:30 5:27 5 മിനിറ്റ് കൊണ്ട് ആളെത്തി ഇതാണ് ഇന്ത്യൻ റെയിൽവേ. ശരിയായി എന്നല്ല പറയുന്നത്. നോക്കാം. എന്നെ കൊമ്മിടാ മുയച്ചിൽ